أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, росдал жамагӀат. Аллагьас рузман къоги баракат ккун бачӀараб батаги, ТӀадегӀанав Аллагь нилъер чӀагояздаги хвараздаги гурхӀелъе сабаблъун кколеб баракатаб рузман къойилъун гьабеги. Нилъер росу жамагӀаталда гӀун бачӀунеб гӀелалда баракат хиялъе, гьел иман бугел рахъиналъе сабаблъун ТӀадегӀанав Аллагьас ккезабеги гьаб хирияб рузман. Гьанже, диналъул вацал, жакъасеб заманалъ гӀемер бихьулеб жоги буго, гӀемер лъалеб жоги буго. Гьаб мунагь, нилъехъа кколеб мунагь, хатӀаха нилъеда гӀемерисезда мунагьлъунго бихьуларо. Цо дагьаб гьелда хурхун дагьабго жо бицина жакъа Аллагьас хъван батани. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда халаха инсан вижун вуго мунагь гьабулевлъун, хатӀаялде кколевлъун. Мунагь кколарев инсан вукӀунаро. Мунагь хатӀаялде кколарев чи руго цохӀо аварагзаби, нилъеда лъалеб жо буго гьеб, гӀемер рагӀараб жоги буго гьанже. Аварагзаби руго магӀсумиял, цӀунараллъун руго гъол, гъозухъа мунагь хатӀа кколаро. Гьанже кинавниги инсан мунагь хатӀа кколевлъун вугоха, кинниги гьедин бугониги, гьелда цадахъго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьун буго кӀудияб нигӀматлъун тавбу букӀун буго, диналъул вацал. Гьанже ракӀ бухӀун, пашманлъун, киналниги шартӀалги тӀуран, гьеб тавбу гьабунани, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буха, кигӀан чӀахӀиял ругонаниги, жинцалаха нужер мунагьал чурила ширк хутӀун. Гьеле гьединаб рахӀмат ккун бугоха ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан нилъееха тавбу. Гьанже цересел умматазейин абунани, цересел умматазул къаси ругьинагӀан нуцӀида хъван батулеб букӀун буго, гьав пуланав чияс гьаб пуланаб мунагь гьабуна, гьалъе наказаниеги гьабилеб гьаб жо бугойин абунха. Гьадин къватӀирги чӀвазарулел рукӀана, гьагъадин тамихӀги букӀана сразуго. Жакъасеб къоялъ нилъее къиямасеб къо щвезегӀан чӀечӀогоха, жакъа дуниялалъул рокъобго нилъее тавбу букӀун буха. Дол умматазе гӀадин сразуго балагь-гӀазабги рещтӀунеб гьечӀо, наказаниеги гьечӀо, амма нилъеда лъазе кколаха къиямасеб къоялъ мискъала зарраялъулги нилъеца жаваб кьезе кколеблъиха, диналъул вацал. Гьанже нилъеда лъалаха гьединго, кинабниги нилъехъа кколеб мунагь хатӀаха гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа, гьеб буго нилъ гьалаклъиялъе, нилъее гӀакъуба-гӀазаблъун, нилъ жужахӀалъуре реккеялъе сабаблъун букӀа, нилъ гьалаклъиялъе сабаблъун бугеб жо буго. Кинабниги мунагь хатӀаха нилъее пайда гьечӀо, гъолдасан зарал бугонаниха, гьеб жо лъалеб жо буго нилъеда. Гьанже шаргӀалъ гӀалимзабаз мунагьал рикӀкӀун ругоха кӀиде, чӀахӀиял, гӀисинални абунха. Гьебги нилъеда гӀемер рагӀараб жо буго, диналъул вацал. Гьанже чӀахӀиял мунагьазда гьоркьоре кколел мунагьал ругоха как тей гӀадаб. Мисалалъе, гӀимадуддин, диналъул хӀубийин абун буго как. Куфруялдаги иманалдаги гьоркьоб гӀурхъи какни абун буго. Гьанже как тей гӀадинаб, зина гьаби гӀадинаб, рамазан моцӀалъ кӀал хвей тей гӀадинаб, чи чӀвай гӀадинаб, гъале гъал руха чӀахӀиял мунагьал нилъеда лъалелха машгьурал. Гьанже гъазде рахинчӀел гъал хутӀарал гӀисинал мунагьалги рукӀинаха. Гьанже гьазда гьоркьоб батӀалъи щибни абуна, диналъул вацал, гӀисинал мунагьална ругел тайпабиха, общем нилъеца абунаинха, нилъеда мунагь гьитӀинаблъун бихьизе бегьуларо киданиги. Гьанже кинниги гъал чӀахӀиял гӀисинална ругелъунха гъал. Гьанже гӀисинал мунагьални абулел мунагьалха гъал, фаризаяб какалъ чурулила, мисалалъе босунха. Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялдалъун, ГӀашура къоялъ букӀа, нилъеда букӀуна хӀадисаздаги жоги, мисалалъе, кӀал ккунанила, араб соналъулгила, бачӀунеб соналъулги мунагьал чурилани абула. Гьабилаб рузман къоялъилаха, рузманаса рузманалде щвезегӀан мунагьал чурулила. ХӀежалде ананани, хӀежалдаса нахъисеб хӀежалде щвезегӀан мунагь хатӀа чурулила. Валлагь, гъал гӀисинал мунагьал гьединал лъикӀал гӀамалаздалъун чурулила гъал. Гьанже чӀахӀиял мунагьални абунаниха, чӀахӀиял мунагьаз нилъеда лъалаха шартӀал рукӀинги, тӀокӀаб тӀадвуссинарин абун гьаб сагӀаталъ мунагь тейги, тӀадвуссинчӀого вукӀинги, ракӀ бухӀи пашманлъиги, ва кинабго шартӀалги тӀуран, ракӀ-ракӀалъ ракӀги бухӀун гьабунанани, чӀахӀиял мунагьалги чурулаха, гъазие гъадинаб тавбу къваригӀуна. ГӀисинал мунагьал гъайлагъал лъикӀал гӀамалаздалъун чурулеллъун гьарун руго, гьебги нилъее Аллагьасул рахъалъан бугеб рахӀмат бугоха, диналъул вацал. Гьанже цоги гӀамалал руго, диналъул вацал, гӀисинал мунагьалда нилъеца тарал гӀисинал мунагьалха, жал чӀахӀияллъун лъугьинарулел гӀамалал пишаби руго. Гьанже ХӀужжатул Ислам имам Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, жиндирго тӀехьалда бицун буго анкьго пиша гӀамалха, жододалъун гӀисинал мунагьални ругел жал чӀахӀияллъун лъугьунелха. Гьанже тӀоцебесеб буго, диналъул вацал, даимлъи. ГьитӀинаб бугонаниги мунагь, постоянно гьаб мунагь гьабулевлъун вукӀин. Гьанже шаргӀиял суалазда тӀахьазда жий букӀуна, чӀахӀиял мунагьалги гьаруларевла, гӀисинал мунагьаздаги даимлъуларев чила. Мисалалъе, цо нугӀлъиялъе вукӀа, цогидаб бакӀалде цо чиясул бицен бугеб мехалъ, гъоба бицун букӀуна, чӀахӀиял мунагьаздасаги цӀунаравила гьаруларев, гӀисинал мунагьаздаги даимлъуларев чила, гьаб требованиеха, шартӀалха. Гьеб даимлъи буго, диналъул вацал, гӀисинал мунагьал чӀахӀияллъун лъугьинарулеб жоха. Чанги кӀудияб мунагьалдаса зарал букӀунила даимго гьабулеб гӀисинал мунагьаздаса, мунагьазни амуха. Цо-цо мехалъ нилъеда рихьула, диналъул вацал, цо гьеле гьединал гӀисинал мунагь-хатӀаби гьарулел чиязе замечание гьабураб мехалъха, гьадинаб рагӀи абула: «Гьедин гьабунани мунагьго гьабатиларила, гьелде релълъараб букӀагила цогидащиналгийина», абураб рагӀи абун уна нилъехъа. БукӀун абун букӀа, букӀичӀо букӀа, магӀна лъан лъачӀого букӀа, но нилъеца абулаха гьаб гӀиси-бикъинаб рухун тезеги тун, гьадинал рагӀаби абулаха нилъеца, диналъул вацал. Гьеле гьединал мунагь, гьеб гьединаб жоялъулаха гьал гӀисинал мунагьал чӀахӀияллъун лъугьинарула, гьеб гьединал рагӀабаз, диналъул вацал. Ялъунани гьев чияс нилъеца замечание гьабураб мехалъ, нилъер бугебщинаб гӀайиб нилъер куцалъ речӀчӀула, дуцаги гьабунилаха гьадинаб, дуцаго гьабулеб щибизда гьадинаб жойина абун, гьадинаб воспринимать гьабулаха, нилъер нафс буго гьаб гьадинаб. Нилъго гӀайиб чӀвазе бокьулареб, гӀайибиялъун букӀине бокьулареб. Гьанже нилъеца гьанахъа хъвалеб буго тӀахьазда, киданигила нилъго гӀодор риччазаризе бегьуларо, нилъго успокаивать гьаризе бегьуларо, диналъул вацал, сундалъун, гьел чӀехӀел мунагьал гьарулел гьечӀогури дицайин абураб жоялъ, чи чӀвалевищила жинца вугев, зина гьабулевищила дица бугеб, как тулевищила дица бугеб, гьебнаг абун, гъоб мунагь гьитӀингоги бихьун, гьагъадина нилъго гӀодор риччазаризе нилъеца киданиги бегьуларо, диналъул вацал. Щайгурелъул нилъеца цоцазда бицараб гӀадин, цо хъукӀего, цо чияс кӀуде мунагь ккезе бегьула, цо гурел чиясда цадахъ ккеялдалъун, цо гӀакълу-лъай гьечӀого, бичӀчӀичӀого, лъачӀого, цо внезапно абулаха гӀурус мацӀалъ, гьадин ккезе бегьула кӀудияб мунагьха. Гьадин ккараб, лъачӀого ккараб мунагьха, хадуб ракӀги бухӀараб, гьагъадинаб мунагьалдаса цӀикӀкӀун зарал гьабулила, гъодинал гъал гӀисинал мунагьазни абулеб буго, диналъул вацал. Гьелъие машгьураб мисалги буго, нилъеда лъалаха, гӀурухъ мунагьал хаб, гӀуруга мачӀхъанже. КагӀан къватӀараб бугонаниги, гьитӀинаб капля тӀинкӀун, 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 нилъеда лъалаха гьагъаб бакӀала, гьагъалъ асар гьабулеблъиги, гьагъаб гамачӀ гунтӀ бахъулеблъи хадада ккун. Гьанже хӀисаб гьабеха, тонна, 2 тонна, гӀемераб лъим резко гӀади тӀеха, гьалъе щибниги кколаро. Гьеб гьединаб букӀунилана бачунеб буго мисал, диналъул вацал, гьалал гӀисинал мунагьазда дагь-дагь ккун, дагь-дагь ккун, дагь-дагь ккун, гьагъаб лъеца ганчӀи гьабулеб жо гьабулила гьагъалъ, нилъееги нилъер ракӀалъегиха, нилъеегиха. Гьединлъидал гьеб гьеб постоянно гьарулел гӀисинал мунагьаздаса нилъ кӀварагӀан цӀунизе кколаха. КӀиабилебги буго, диналъул вацал, имам Гъазалияс бицараб, гьеб буго мунагь гьитӀинго бихьиха, нилъеца бицунеб букӀараб мунагь гьитӀинго бихьи. ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица абулеб буго: «إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه. وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب مر على أنفه». Гьанже хӀакълъунго муъминчиясдалаха жиндирго мунагьал рихьула гьадинаб мисалалда. Гьанже кӀудияб кьуруялда гъоркь гӀодов чӀун вугев чи гӀадин рихьула гьасда жиндирго мунагьалха. Гьанже бокьараб мехалъ гьаб кьури жинда тӀаде тӀун бачӀунеб абураб хӀинкъиялда вукӀунила гъов чи. Гьагъадин бихьула муъминчиясда жиндирго мунагьалха, гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа. Гьалъул ургъелги букӀунила гьасе, хӀинкъизеги хӀинкъулила гъов. Гьагъадин бихьулила. Амма фажирасдаха, мунагь-хатӀаби гьалаб букӀадухъан хьвадулев вугев чи абула гьанже нилъеца, гъасда бихьулила жиндирго мунагьал. Гьаб мегӀраб цебес дубаха тӀутӀунаха боржун. Ахул милакъ букӀуда нилъеда тӀад чӀечӀас нахъе, абанис дубаха анна кквагӀана. Гьагъабила тӀутӀулаан ургъел букӀунарила, гьаб бокьадухъан хьвадулев вугев чин абила ханкес фажир. Гьавла гьагъав чиясе жиндирго кан чӀахӀиял ругонаниги мунагь-хатӀабазул гьагъалъул гурунани ургъел букӀунарилан абунха. Бухарияс бицараб хӀадис буго, диналъул вацал. Гьанже гьединго абулеб буго гӀалимзабаз, тӀаса лъугьин гьечӀеб мунагьлъун кколила гьадинал рагӀабиха. Гьале нилъеца цебе рехсон ана гъал уже, гьедигӀан гунани мунагьгойила, мунагьгощда гьабичӀеб, гьелда рехараб букӀагила хутӀарал динаги абун, гьагъабила, гьагъаб рагӀи абулеб буго гӀалимзабаз, диналъул вацал, гьеб бугила тӀаса лъугьин гьечӀеб гӀадинаб мунагь бугила гьеле гьединал рагӀабаздалъун. Нилъ балагьизе ккола мунагьалъул гьитӀинлъиялъухъ гуро, нилъ гӀасилъулел ругел ТӀадегӀанав Аллагьасул кӀодолъиялъухъ балагьизе кколаха хӀакъикъаталда, диналъул вацал. Гьединлъидал гьедин ракӀалде ккейин абулеб буго гӀалимзабаз, кутакалдасан кӀудияб мунагьлъун кколила бугилан абуха. Гьанже цо асхӀабас табигӀинасда абулеб буго, табигӀин кколаха асхӀаб вихьарав, авараг вихьичӀев чиха, асхӀабазаса хадусеб поколениеха. Гьанже асхӀабас абулеб буго табигӀинасдаха: «Нужеца гьарулела гьединал гӀамалалха, нужер берзулъ расалдаса тӀеренго рихьулел». ГьедигӀанги гьитӀингоха рас кинаб, агъадина тӀеренго рихьулел гӀамал гьарулаха нужецайин абулеб буго асхӀабасха. Амма лаха нижеца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманалда чӀахӀиял мунагьаллъун рикӀкӀунел рукӀарал. Нужер берзулъ рас гӀадинал ругилаха ялин абулеб буго. ХӀисаб гьабе, асхӀабзабазда хадусел рачӀунел ругелха, жакъа 1400 соналъ хадур ругел нилъеда кигӀан гӀисингодай мунагь рихьула. Гьанже доб цоги букӀунаха асхӀабзабазул Аллагьасул кӀодолъи, Аллагь лъай камилаб, тӀубараб букӀиналъ, гъаздалаха кинабниги жидеца абураб кигӀан гьитӀинабги мунагь кӀодого бихьулаанила. Ай жидерго камиллъиялъха, диналъул вацал. Хадубги лъабабилеб пиша рехсараб, имам Гъазалияс рехсараб лъабабилеб пиша буго, диналъул вацал, гьабги изан нилъеда рокьи машгьураб жо буго, жинца гьабураб мунагьалдаса чӀухӀун цо хвастаться гьавиха, чӀухӀун бицин. Гьанже гьаб мунагь гьабиха, Аллагьасул рахъалъан щвараб цо рахӀмат бугеб гӀадин бихьулеб букӀуна гъов час бицун жо гӀерен ккараб мехалъха. ГьедигӀанги цӀакъ бицун Аллагьас гъираялда гьаб мунагьалъул. Нилъеда лъала цебесеб заманаялъ даб автобусазда хӀежалде жив хьвадулел заманаялъха, даб дагьал чиги хӀежалде унел заманаялъ, даб хӀежалда рукӀарал чагӀаз бицунаан, гьадинаб пуланаб баласан анила, гьадинаб пуланаб щиб лъаларого, цебесеб кинаб лъаларого, хьвадахъин букӀараб мажгит бихьанила, щиб лъаларого зияраталде анила, гьанна гӀишкъуялда гӀенеккунги рукӀунаан, гӀишкъуялда гъаз бицине бицунаан гъаб, цо асаралдаха. Гьагъабила гьагъадина бицуна мунагьалъул цо-цо чияс. Нужедаги бихьулеб батила чанги, нилъер заманаялъ букӀунеб жо. Цо кинаб лъаларого заманаялъ, кив лъаларого цӀалулел заманаялъ, жидецала адинала, дадинала, гъадинала. Диналъул вацал, гьагъаб мунагьалъул, мунагь бицун хвастаться гьавиха. Цо кӀудеб жо гьабураб гӀадин, гьагъаб жоги буха кутакалда бегьулареб жо, диналъул вацал. Нилъеца жакъа Аллагьасукьа хӀинкъун, киндай Аллагьасдаса нечон, кинадай дица гьаб тавба гьабила, щиб лъикӀаб гӀамалдай дица гьабила, кинадай гьаб мунагь-хатӀа чурила, чуриладай аб дир Аллагьас, ракӀ бацӀцӀадаб бугодай дица гьабулеб тавбуцинна абун рукӀине кколеб заманалдаха, жакъа нилъеца гӀолохъанаб заманалъ гьарурал мунагьал бачӀунеб гӀелалъе подвиглъун бицуна. Гьаб кутакалда рекъечӀебги, кутакалда сурараб жо буго, диналъул вацал, нилъер рахъалъан гӀун бачӀунеб гӀелалъеги буго гъаб квешаб мисал. Ва гьадинаб гьабизе бегьулеб букӀун буго рейна ккелаго гьал чазда. Жакъа нилъедасан хида гъаз мисал буссин бугеб. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьебги кутакалдасан какараб жо буго, какунги буго имам Гъазалияс. Гьединлъидал жакъасеб къоялъ бицунеб мехалъ хасго гьабулеб пиша букӀа, бицунеб гӀамал букӀа, нилъеда лъазе ккола бусурманчиясда хасго, ургъизе ккола бусурманчи, щибдай дица абулеб буго, щибдай дица абизахъаниб буго. Гьаб жо абун пайдащ бугеб, заралщ бугеб? АбичӀунавани, абичӀого тезе бегьулеб жо нилъеца абичӀого тезе ккола. Гьалъул абуниги абичӀони батӀалъи гьечӀеб жо нилъеца хӀисаб гьабизе ккола, гьаб жо абичӀого тезе ккола. Жакъасеб къоялъ дица цо чи хӀакъирдай гьавулев вуго, инжитдай гьавулев вуго, гьасул къадру-къимат холеб жудай дица бицунеб бугони абураб жо, ургъизе ккола бусурманчи цо жо бицинегӀан. Щайгурелъул бусурманчи абурав чиясул определение щиб бугеб? Жиндир квералдасаги мацӀалдасаги цогидал бусурбаби цӀунарав чи вугила гьев бусурманчи абурав чи. Жакъасеб къоялъ щвара-щваралъул, ав пуланазда кинал хабар гуйнаг абун нилъеца бицунебги бугунани, гъибат-бугьтаназда нилъги ругуналани, жакъа бусурман чиясул определениялда гъуркьего ккезехъин гьечӀогури нилъ. Нилъеца квералъ зарал гьабизе кӀварав гьечӀони, кӀалалъаги чӀван кколев вуго гьав чи. Гьелде кколеб буго, диналъул вацал, гьединлъидал нилъ ургъизеги ккола, нилъеца хӀисабги гьабизе ккола, жакъа шаргӀалъ ихтияр кьун бугеб гьав чи къватӀив чӀвазавизе. Жакъа гӀайиб гӀунгутӀи цо чиясул бихьараб мехалъ нилъеда шаргӀалъ, диналъ кин абулеб? Гъов чиясда гьаб гӀадамазда цебе гьабугела гъов чиясе замечание абула. Щайгурелъул гӀадамазда цеве гъов чи къватӀив чӀвазаве вугила, гӀадамазда цебе гъасе замечание гьабиха. Отдельно вачун гьабе, гьабила гьаб бугила насихӀат абун буго. Гьеле нилъ рукӀине ккола, диналъул вацал, насихӀат гьабуларехун, гӀадамал къватӀир чӀвазаруларехун. Щайгурелъул гӀемерисеб бакӀала данде жуги абун, гьеб мехалъ ракӀ хвей ккола кӀиясдаго гьоркьоб. ЛъикӀа хьена дуца абулеб бугонаниги, дур ният. Даб гӀадамазда цебе абураб мехалъ, дав чиясул нафсалъе букӀуларо даб. ЗахӀмалъизе захӀмалъула, квешги бихьула. Даса сразу хӀисаб гьабула дас, дав чиясул, дав абурав чиясул бугебщинаб гӀунгутӀиялъул сразу хӀисаб гьабула. Гьабги, гьабги, гьабгина. Гьеб мехалъ ккола кӀиялго къагӀида бакӀалде, нилъерго гӀайиб чӀвазе, нилъерго гӀайибал къватӀир рахъизе, нилъеги букӀуларо, дасе букӀуларо гӀадин. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца гьабулеб замечаниеги, абулеб жоги, нилъеца насихӀаталъул нухда абизе кколаха диналъул вацазда. Гьанже, диналъул вацал, аб анкьабго бицинарун нилъеца, щайгурелъул халалъизеги буго аб, мехалъ халатги гьабичӀого гьаб бакӀалда тела. Гьанже хутӀараб лъабго, иншалла, цо кида букӀаниги, гьанив щвараб гьаб бицине ккела халас хъуматани. Гьанже гьаб гӀемер заман рукӀараб мехалъ, цо цере рахъун жо абун, цо ккечӀеб абун батула, гьеб мехалъ цо гьаракь борхун кӀалъан ватула, гьанже Аллагьас гьело, ккечӀеб жо абунги батанани, гьаракьги борхун батани, тӀасаги ккола, диналъул вацал, Аллагьас лъикӀабщинаб гьабизе, квешабщинаб тезе, хӀакъаб хӀакъаблъунги бихьун, гьелда нахърилълъинеги, батӀулаб мекъаб жо батӀулаблъунги бихьун, гьелдаса цӀунизеги Аллагьас нилъер киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум.